jabnaga salatul fatiha sappo e nayi a cikkiɗirta a sañiɗirta a ñanta hay julɗo goto e windere nde ha fin no musidɓe ma tidianiyankoɓe sappo je a hoynata wirdu ndu woni hoynude wirdu pour ha waktu o ɓenno wiyene wirde ala so waktu o yetti tan selli wirda sappo e jeegom a yahata aɗo rokkir sona taw ka jamiraɗo ya rokkir sappo e jeeɗiɗi a teddinat mawnina kurmina kala muyne askitine laawol ngol haqiqe noon hohoɓe laawol ngol sappo e jeetati saɗa wirde taw ɓanndu ma laaɓi cimci ma laaɓi sappo e jeenayi taw nokkuɗo ɓeddutaɗo laaɓere on nde selli noga saɗa wirde a jooɗo mbeeƴa kuccita funnaki gilane puɗɗiɗa wirdude ha gayna wirdude sona taw ha gayna wirdude sona taw ko da'ir wasi ko gonɗa ɗum kanko jeesa musidɓe ma kuccita walla ka jaw hakkude nokku e nokku hakkude yolde e yolde ɗum sa jolde sa baɗɗiɗo sa jaaro koye ngal kala tiinma ne hucci aɗa newna e hucci to ɗirɗa nogas e goho saɗa wirde a wirdatake ha gayna a haaldata e hay goto sowona taw ed haaldude ma ko nene ma walla bamma walla ceerno ma lokkiɗe Cheikh Tidiane rokkude mo wirdo onne kadi on ɓeɗo haalaɓe ɗo ɓe fof kala hen garɗo ari haaldude e maɗa jaggat yaɓere ina haalaɗa jaago haydara bonnata hen wirdo o nogas e ɗiɗi saɗa wirde a tawnoɗo yeeso maɗo mbaɗi cheikhana Amadou Tidiane radiallahu taala anu tiba e ɓerde ma aɗa jooɗi yeeso makko aɗa jokkorom haɗa ɓeydorom hakkude ma e Allah ɗum noon ɓamtade towde e nakke ko tawde mbaɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nogas e ɗiɗi saɗa wirde a janggat karfeje ha sella ñumoɗa ha noppi maɗi nanta so tawi ka almuɗo jangguɗo haɗa andi ko karfeje pirata a janggat karfeje ha sella ñumoɗa ha noppi maɗi nanta taw kadi ɓerde ma nde ene tawni kadi pira karfeje ɗe so tawi noon a anda ko karfeje pirata a janggat ha sella ñumoɗa ha noppi maɗi nanta beel haqqille ma e ɓerde ma alhaali ma fof ene yoydo suroɗe ko gollata ko on saɗat فاتحة صلاة الفاتح لازم وظيفة يقول أجمع ما هي اسمه يركب لازم وظيفة يقول أجمع ما هي اسمه kono jaltuɗen galle o banggue ni on darodiɗon woni rowanine garɗa wuuro o wi o salminima o juurimama omo salmina kadi ceerno no feewi ceerno wi o weltima no moƴƴi barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam enen fo yo Allah yiɗ en saabu barke rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o wi on jarama o weltima no feewi alhamdulillahi rabbil alamina ɗo ni tan enen jawla e papa ko ɗum hunde waɗata tan en tori ceerno yo o duwano en anniyaji mawde hunde leji kadi sabu o daka bila fuɗɗa ha tuddu ñanade hande nde tawɗi yimɓe ɗe garna woɓɓe ɓe ganduɗa ko mbiyata yahata kono Allah ko naɓata ko goto waɗu so ɗum ɗo folo koyteno yahata ceerno kono hande temboɗen ɗo sago kala mo arano naƴita haɗa tawa kala mo arano folo nayiɗi hande haɗa tawa e kadi ko arata ko ɓurta ko goɗɗen goto ceerno min inniri bamma ɗiɗo kadi ko yinnode o sabbi Allah heɓulaɗo ha hande min jirki min fof min neddi min jiɗi min jiɗi alkati kala mo gonɗuɗa min mo duwano yo Allah junno balɗe junno balɗe kala gonɗuɗo moƴƴina battane men yo Allah okku en beldane kawra sabu min laɗo kadi yo Allah wona en muña jabude no sebbele o fawi hen ɓe ceerno en jiɗi duwanoɗa aɗa mbiɗen foof Allah newnanan dañal komin jogori o ko yarete sabu sinno fof hande ko sago ñam min ngala si wona sarataji babbe e sarataji kucciɗe kono sinno miɗon dañño dabaji jahoɗe ko base min pawoytonoma ɗum iwat ko ɓoyata ñaɗi hen duwa sukaɓe abbi fof Allah waɗa hemaɓe barke ceerno yiiɓe himme ina beeli duwanade yimɓe wakkili ɓe jogui
yimɓe wakkiliɓe ina beeli duwanade o wi wune ina yaawi daneede ɗo maɓɓe ɗo heewi duwanaɓe ha jaaba duwa o jooɗi ɗon ronki o yetto duwanaɓe ɓe sababu nde wonde ɓe ngala pellital kono so tawi jomum en ne jogii pellital ɗum so ɓe duwanama tan duwa o yawat jaabede o wi diwa ñaabina o noon omo yiiri ɓe pellital oy ɗum waɗi wune ina yaawi dañede ɗo maɓɓe inchallahu taala oyi feeñi kay hay e daka he sabu gila rowani nde haala ɓe dartinani wonani lebbi ɗiɗi ko haala ko ɓe puɗɗi wadde ɗo caaleje ani ɗum ko pellital gila nden saha fof kala to ɓe jarata eɓe tintina tigi tigi ɓen noon so duwanama yawat jaabede nde wonno hankadi woni haaju maɓɓe won duwawuji jaabaɗi ha heewi kono jomum en gummanaki duwawuji nan ɗon jooɗine ndeeƴi woɓɓe mbiya duwawuji jaabaki taw ko neɗɗo o woni ƴettani ɗi o wi ɗum noon en pellitat tan bakkiloɗen e nder ko ñaagotoɗen duwaw ko ma en jiino Allah waɗani en mo wuuri kadi ma o ñaago duwaw sono sa a ñaaguima duwaw a ummima haaju mo ñaaganinoɗa duwaw a ummima e mum gonga e ma nden ma andu so duwaw o ne jaabo walla jaabaki kono sa a ñaaguima duwaw tan a arti a waati hono no mbanoɗa hen ni rowani mo wuuri ma ñaago duwaw kadi o wi tinnoɗen no moƴƴi yo Allah wallu cewi jaɓen duwaw Fatiha salatul Fatiha on ɓe bowat